Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Vandredi le 26 Zanvye. Bann gran tit parey labitid. Hendrick Gappy in demisyonnen konman Chairman Komisyon Eleksyon, me zis avan met son demisyon, Msye Gappy ti prezant Prezidan Danny Faure trwazyenm e dernyen rapor Komisyon lo Reform Elektoral. En nouvo linyon anplwayer in formen ki regroup tou biznes avek bi adres bann problenm ki zot fer fas avek. Minis Zafer Etranzer bann pei Linyon Afriken ki i Addis Ababa an preparasyon pour miting sef deta sa lorganizasyon ki konmanse sa wikenn. E konman parti son nouvo polisi imigrasyon, ladministrasyon Donald Trump in anons en plan pour donn nasyonalite Ameriken omwen 1.8 milyon dimoun ki pe reste Lanmerik ilegalman, me avek serten kondisyon. Bann detay aprezan. Hendrick Gappy in demisyonnen konman Chairman Komisyon Eleksyon. Se Msye Gappy li menm ki ti fer sa lanons State House apremidi, apre ki ti'n prezant Prezidan Danny Faure son let demisyon. Son demisyon i pran lefe deswit. Li ansanm avek lezot manm Komisyon Eleksyon ti'n al State House pour prezant Prezidan Faure avek zot rapor lo reform eleksyon. Msye Gappy i dir ki i ape demisyonnen apre ki'n reisi konplet tou travay ki ti annan pour li fer. Mon krwar mon'n fer mon ase letan, mon annan 40 an servis sivil, enkli 19 an as the leadership of the commission. Mon annan ase bagaz. E mon krwar nou annan nou set manm komisyon, zot ase konpetan now to follow up and take it up and represent the commission. Mon devret remersi tou piblik, tou siporter, tou voter, tou parti politik, tou stakeholders, international, you know, national bodies ki'n pran par dan nou eleksyon, ki'n apresye sa ki nou komisyon in fer. Parski en eleksyon pa fer mwan tousel. OK, i annan plis ki 15 an dimoun involved, e mon krwar i enportan ki nou remersi tou sa bann dimoun. E mon krwar sa ki enportan la, ki mon pe al on my own accord. Mon satisfe sa ki mon louvraz ki mon'n fer, reforming I fer, and I think I'm happy to go now. Mon ganny letan pour mwan menm. I mean, konnen eleksyon, bokou dimoun i dir, ki ou fer ler napa eleksyon? There's so much work to be done when napa eleksyon. Ki ou fer ler i annan eleksyon? Ler eleksyon pa dormi. Ou napa letan dormi. So I'll take time now to sit down and then do my own thing. En kominike sorti State House i dir ki Prezidan Faure in remersye Msye Gappy pour son 40 an servis piblik, kot sa dernyen 19 an in sef Komisyon Eleksyon. Aprezan, prosedir ava konmanse pour ganny en nouvo Chairman Komisyon Eleksyon. Avan met son demisyon, Msye Gappy ti prezant Prezidan Faure avek trwazyenm e dernyen rapor Komisyon lo Reform Eleksyon. Avek sa dernyen rapor, i sa de lezot ki ti ganny prezante an 2013 ek lannen pase. Osi prezan ti bann lezot manm Komisyon Eleksyon. Sete an 2011 ki gouvernman ti donn Komisyon Eleksyon sa manda pour fer rekomandasyon pour moderniz lalwa eleksyon Sesel. E en foronm eleksyon ti ganny kree kot ti annan manm Komisyon Eleksyon, reprezantan parti politik, sosyete sivil e biro Attorney Zeneral. Deliberasyon lo bann diferan pwen in pran anviron 4 an, kot la ozordi dernyen rapor in ganny remet avek Prezidan Faure. Msye Gappy i dir ki annan en karantenn rekomandasyon dan sa rapor. 2013 nou ti fer premye parti. Lannen pase nou'n fer en revi lo striktir komisyon. E la nou'n fer, si ou le, sa pli gro rapor. Ladan i annan apepre 44 rekomandasyon ki nou pe demande pour aranz lalwa elektoral. E ladan i annan kat sizesyon, nou pa sipoze pe donn lord Legzekitif, kat sizesyon, par egzanp, pour adres sa issue konstitisyonnel. Par egzanp, nou pe koz avek konstitisyonnel, i annan issue Perseverance, dernyen fwa ti annan en problenm, ki bann dimoun Perseverance pa ti kapab vot imedyatman. Nou pe demande ki at least en lalwa i ganny fer ki de ki Komisyon Eleksyon i deklar balizaz, etsetera, sa bann dimoun i kapab vote imedyatman. Sa i vedir nou pe prevwar sa pour en lot distrik ki ganny kree pli tar. En lot nou pe gete, par egzanp, i annan, nou pe gete si demen i annan en sanzman dan gouvernman, prezidan i sanze, i annan, konman dir, transition of power. Sa keksoz enportan pour zot regete, parski sa i en konsern ki bann observers, international observers in fer. E petet i enportan osi pour en pei parey Sesel osi annan dan nou konstitisyon. Prosen letap aprezan, Konsey Minis pou diskit sa bann rekomandasyon dan prosen rankont. Epi sa dokiman va ganny anvoye kot biro Attorney Zeneral pour drafte prozedlwa. Msye Gappy i dir ki sa bann rekomandasyon ki Komisyon Eleksyon in mete dan rapor i baze lo bann meyer pratik enternasyonal. Nou'n ekout tou dimoun, i annan petet bann parti politik pa'n tro kontan, me nou pa la pour vreman fer kontan tou dimoun. I mean, nou la pour get what is the best practice. Nou pa le kree en lalwa demen ki demen pou vin haunt ou. OK? I enportan ki ou pa kree en lalwa ozordi, prezan demen ou trouv ou dan lopozisyon, dir, "Oh, si mon ti konnen se mon fot." Se sa. We're not here to look at individuals, nou la pour fer best practice. Parski nou'n ekout lavwa lepep, nou'n ekout dan bann eleksyon ki'n fer, nou'n ekout bann diskisyon lo Facebook, e nou'n reakte, nou'n reakte pozitiv. E mon krwar i enportan ki nenport criticism ki ou pran, ou pran li pozitiv. E se sa ki Komisyon in fer. Minis Zafer Lafanmir i dir ki ansanm avek son bann partener, i pe al lans en progranm ki pou sible bann zenn ki vwar zot an deor sistenm ledikasyon normal. Minis Jeanne Siméon in dir sa dan en konferans lapres bomaten, sa apre ki ti'n prezant senkyenm ek sizyenm rapor Sesel lo drwa zanfan devan Komite Nasyon Ini pour Drwa Zanfan Zenev semenn pase. Everyone has human rights. Children are, of course, human too, and they enjoy Minis Jeanne Siméon i dir ki bann prezantasyon devan e enteraksyon avek Komite Nasyon Ini lo drwa zanfan i enportan pour pei, akoz i en mwayen pour rann kont lo bann prensip Konvansyon Nasyon Ini lo drwa zanfan. Minis Siméon ti Zenev semenn pase kot in prezant senkyenm ek sizyenm rapor Sesel lo drwa zanfan, i ti akonpannyen par Sekreter Prensipal ek Zofisye Legal pour bann Zafer Sosyal. I dir ki Sesel in ganny felisite dan serten domenn pour defann drwa zanfan, tel ki dan domenn swen e ledikasyon pti zanfan, ledikasyon primer obligatwar, sistenm proteksyon sosyal, parmi lezot. Minis Siméon ti azoute ki Sesel in ganny rekomande pour lefe ki okenn form vyolans pa pe servi pour disiplin zanfan dan lekol. Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William Melanie, in dir ki ler en adilt i servi vyolans, sa vyolans i reflekte lo konportman bann zanfan. In dir ki i neseser pour annan fason pezib pour kapab disiplin zanfan. Yer swar nou fek vwar kot ti annan en rapor ki'n ganny fer lo Sesel vizavi vyolans kont zonm, fanm. Be vyolans i pa konmans gran. So, i fason ki mannyer nou sosyaliz nou zanfan, e se sa ki kominote enternasyonal, atraver sa konvansyon, kot nou'n vwar bokou zanfan ganny abize, e isi Sesel osi, ki nou pe rod en fason pour dir avek paran, avek adilt, en mesaz. Si nou le koz lo lape, nou bezwen rod en mwayen, en fason kot nou menm, nou konman adilt, konman paran, ki'n donn nesans zanfan, annou sey rod en lot fason, olye abiz zot, oubyen les lezot etranze osi abiz nou zanfan, rod en fason ki nou kapab disiplin en zanfan san ki nou bezwen servi bann mezir fizik, lafors. I touzour annan defi ki ankor egziste, par egzanp, mank resours, ki swa finansyel ou imen, pour ogmant swen e proteksyon pour tou zanfan, ki swa dan domenn lasante, ledikasyon ou sosyal. Antretan ki Sesel i esper rekomandasyon sorti kot Komite Nasyon Ini lo drwa zanfan, Minis Siméon in dir ki ansanm avek son bann partner i pe al lans en progranm ki pou sible bann zanfan ki vwar zot an deor sistenm ledikasyon normal. Nou pe dir, i annan ledikasyon ki kapab an deor laklas, me still, sa zanfan pe gannyen sa bagaz ki pe prepar li pour lavenir demen. So, nou, avek Minister Ledikasyon, nou pe travay la pour nou kapab annan en sant, nou apel sa nou Residential Center for Youth. Antretan, nou pe travay, nou pe annan en progranm enterim, en pilot program ki nou pe fer, ki nou pou al lanse an Avril, Me sa lannen, pour nou kapab anmas sa group zanfan ki nou dir i a risk. Zot an deor lekol, zot a risk, pour nou kapab travay avek zot, pour zot kapab swa retourn dan lekol, si zot kapab retourn dan lekol, ouswa swiv avek lanplwa, en progranm pour devlop zot kapasite, zot abilite, pour zot kapab gradyelman antre dan lemonn travay. Minis Simeon in dir ki Konvansyon Nasyon Ini lo drwa zanfan i la pour sofgard byennet tou zanfan dan Sesel e dan lezot pei. Sesel ti sinyen e vin en pei manm sa konvansyon an 1990. Responsab konstriksyon kot lakonpannyen UCPS, Msye Sonny Payet, i dir letan zot ti pe travay pour sanz direksyon semen Anse Boudin, zot in fer tou travay an respektan bann regilasyon e lenstriksyon Lotorite Planning. Msye Payet i dir ki pandan letan ki travay ti pe deroule, zanmen nana okenn konplent sorti swa kot vwazen, kliyan, konsiltan, Lotorite Planning e menm Departman Lanvironnman. UCPS ti konmans travay lo nouvo semen Anse Boudin an Fevriye 2016 e konplet sa proze an Oktob menm lannen. Zis pour rapel, semen in bezwen sanz direksyon pour en proze lotel ki sipoze konmanse sa lannen menm. Swivan bann travay ki ti ganny fer, parey drile e lanmin ki ti ganny tire kat fwa, dapre sa lakonpannyen, sa ti ganny fer dan en fason kontrole. Toudmenm, in annan de zabitan Anse Boudin ki'n konplent an dizan ki vibrasyon masin in andomaz zot lakaz. Responsab konstriksyon kot UCPS, Msye Sonny Payet, i dir zot in fer en letid e zot pa'n dekouver okenn lefe advers ki ti annan. A se moman ki ti annan sa bann masin lo sa site, i ti merit pe konsilte avek kliyan pour dir, zot travay pe disturb mon lasante, pe disturb mon propriyete, zot ti a rod en fason pour nou kapab. Me letan ou pa pe ganny sa, nou'n fer travay avek bann pti masin, pa bann gro masin. Msye Payet i dir letan ki zot ti pe travay lo semen Anse Boudin, zot in fer tou travay an swivan bann regilasyon e lenstriksyon Lotorite Planning. I dir sa lepok ki travay ti pe deroule, zanmen zot in ganny okenn konplent sorti kot okenn lotorite. Letan i koumsa, sa ve dir tou keksoz i annord e proze in kontinyen, in ganny fer, in ganny handover. E mon aprann osi ki annan en lot dimoun, lot kote laba, preski an 200 met avek nou, ki pe konplent ki nou'n kas son lakaz. Semen i pas obor li. Pa mwan ki fer semen, pa UCPS ki fer semen pas obor li. Se laprouvasyon ki'n ganny donnen ki fer sa semen pas obor li. Si ti annan en problenm avek semen tro pre avek son batiman, mon pa pe konteste, i pa mon drwa pour mon konteste sa. I ti merit apros devloper avek lotorite konsernen pour dir, ekout mwan, semen i pas tro pre avek nou. E UCPS ti ava fer par rapor avek amannman ki ti pou ganny donnen. Me pa'n leka, UCPS in kontinyen fer son travay. Msye Payet i dir ki zot ti bezwen aret travay pandan 4 mwan akoz en zabitan ti pe konplent ki son lakaz ti pe fele. I dir ki la zot ti anvoy sa problenm kot kliyan, konsiltan e lotorite konsernen, e la bann vizit ti ganny fer. Sa se bann rapor ki annan, ki zot ta kapab komant lo la, pa nou ki pou komant lo la. E nou menm dan sa zonn pour kapab minimiz travay. Apre ki nou ganny go ahead, fodre nou kontinyen, nou fer li avek danmen, avek lanmen. Parey dan granmoun lontan nou ti danmen, bout dibwa, bout baton, plak danmen. Met beton avek bouret. En travay ki ti kapab ganny fer dan 2 zour, ti pran nou almost 3 semenn pour nou fer, pour nou kapab, an fen de kont, minimiz lenkonvenyan ki vwazinaz ti annan. UCPS pa bann malfeter. UCPS i ganny mandate pour fer en travay en kliyan, en travay pour gouvernman, en travay pour en parastatal. Nou fer li par rapor avek bann set of criterias ki met devan nou. UCPS i dir sak fwa ki annan keksoz ki'n al mal letan ki zot ti pe fer sa semen, zot ti adres li dan en fason rezonnab. Bann anplwayer i aprezan annan en dezyenm linyon a zot dispozisyon pour ed zot adres bann diferan problenm ki zot fer fas avek. Sa i sirtou an relasyon avek bann regilasyon ki gouvern lalwa lanplwa e biznes an zeneral. Sa linyon i apel General Employers Trade Union of Seychelles. Sesel i annan de group linyon, enn pour travayer e lot pour anplwayer. Seychelles Federation of Workers Union ek Seychelles Labour Union i pour travayer, tandis ki Federation of Employers Association of Seychelles ek sa nouvo linyon General Employers Trade Union of Seychelles i pour anplwayer. General Employers Trade Union of Seychelles i konpri en group antreprener, gro konman pti, kontrakter e lezot dimoun ki annan zot prop biznes. Sa mouvman ti konmans formen an Novanm lannen pase, kot zot in rasanble 72 manm. E aprezan zot in ganny zot dokiman legal, konmkwa zot in anrezistre. Se rezistrar, Msye Bernard Adonis, ki ti prezant zot avek sertifika. Chairman General Employers Trade Union of Seychelles, Msye Ralph Ernesta, i dir ki zot in santi bezwen pour kree sa linyon pour donn en lavwa bann anplwayer. Bann polisi ganny mete, nou pa pe form par ladan. Menm lo polisi kota ki annan dan pei, menm bann lagreman ki bann kontrakter i fer ler i al travay, parfwa i annan bann kote ki zot ganny abize, tousala. E nou kree sa linyon, nou pou kriye pour nou travay ansanm, pa la zis pour pini bann pti kontrakter, whatever it is, pour ale. Nou pe koz pour empower nou Seselwa. Si nou Seselwa i fer en pti fot dan biznes, nou bezwen kriye, nou pa la zis pour pini lalize, se sa nou kree sa linyon, pour en baz negosyasyon. Se sa ki nou krwar, nou bezwen travay an tripartit, kanmarad. Msye Ernesta i dir ki byento zot pou antre an negosyasyon avek gouvernman, sirtou lo bann size ki konsern peyman taks ek lalwa lanplwa. Menm i annan bann kestyon ki dir bann travayer pa pey taks, whatever it is, parey serten saler minimum wage, be i annan bann kontrakter ki pe etranze, i pe peye. I annan en ta kestyon nou bezwen balans. Aprezan nou bezwen vey kestyon ki nou sinyen dan konvansyon. Sa ki nou sinyen dan konvansyon, nou bezwen met li an pratik, nou bezwen respekte konvansyon. Si ou pe dir sa, nou bezwen war, nou bezwen pran Employment Act, ler ou vin apre taks, ou bezwen get bann kestyon. I annan en ta kestyon nou bezwen travay lo la. Msye Ernesta i azoute ki annan defwa kot zot pou travay ansanm avek sa lot linyon anplwayer. Dan bann ka kot bann travayer i fer lagrev, sa linyon pou asiz ansanm ek anplwayer e osi linyon travayer pour zot rod en solisyon. Msye Ernesta i dir ki lo kote lozistik, i reste bokou pour zot fer. Nou bezwen empower dimoun, nou bezwen rod larzan, nou pou rod bann gran biznes pour siport nou atraver CSR. E nou pe esey demande pour nou anmenn nou en let Lasanble, Spiker a prezant sa devan Lasanble, konman nou ganny sibvansyon akoz se bann pti biznes i bezwen al devan. Si nou empower, nou bezwen donn sa bann servis. E nou bezwen kree en business center, tousala, nou bezwen war later osi, kot kapab bann pti biznes kapab nou ek sa later, kot nou kapab ganny en baz pour bann linyon osi, la nou balanse. Sa linyon i baze dan batiman Adam Moussa, lo premye letaz, e bann manm i bezwen pey 100 roupi pour anrezistre. En madanm 23 an avek en fiy 18 an ki reste Roche Caiman in ganny anmennen ankour lo lofans pran larzan lo fo preteks. Lapolis i dir ki sa i asosye avek bann ka kot dimoun malonnet pe telefonn serten viktim ki zot in targete an fezan krwar ki lapolis oubyen lazans antidrog, ansyen NDEA, pe rod zot pour arete an relasyon avek en ka kriminel oubyen ka asosye avek tranzaksyon drog. Dapre lapolis, sa bann dimoun malonnet pe demann gro sonm larzan avek zot viktim pour zot an retour detri swadizan levidans ki annan kont zot, e la sa bann viktim i tonm dan zot latrap. La, lakour in enpoz plizyer kondisyon lo sa de sispe, parmi en kosyon larzan ki si zot reisi peye, zot pou ganny large, sinon zot pou ganny detenir lo rimann. Lapolis i profite pour lans ankor lapel avek manm piblik pour pa tonm dan latrap sa bann dimoun malonnet. Manm piblik pe plito ganny demande pour kontakte lapolis e enform zot lo sa bann tel aktivite kriminel. In annan en aksidan Pointe Larue, pre kot lekol segonder, sa ti ariv apremidi. En treler ti kit semen e mont lo trotwar. I pa kler kwa ki'n okazyonn sa aksidan, me i ti okazyonn konzesyon trafik depi lo highway pres kot airport pour transpor ki mont direksyon sid. Ti osi annan konzesyon ki ti pe afekte trafik ki ti pe desann anvil depi Anse Aux Pins. Dimoun pli aze isi Sesel in selebre son laniverser ozordi, sa i Madanm Nancy Marie ki ganny 109 an. Selebrasyon son laniverser ti fer dan sant kominoter Rivière Anglaise. En moman vreman rar ki petet pa bokou nou ki pou arive selebre. Madanm Marie i dimoun pli aze isi, antoure avek son de zanfan, Guy ek Anne-Marie, senk pti zanfan ek 12 aryer pti zanfan, Madanm Marie ti soufle son 109yenm labouzi. Madanm Marie i en Pralinwa e i ti ne le 26 Zanvye 1909. Menm ki i pa'n tro kapab dir nou bokou, son pti zanfan Marguerite Marie i dir ki son granmanman i en dimoun ki ankor debrouye kot lakour. Dan lakour i aktiv, i fer tou son keksoz li menm, pa bezwen fer nanryen pour li. Parey pour kwi manze, i kapab dir ou si i anvi fer keksoz, sirtou poul, i pa le war poul, i pou fer son keksoz li menm, i a met dife, i a kwi son manze. Marguerite i osi dir ki son granmanman i kontan manz legim, poul ek gro manze. I dir ki i krwar sa ki'n fer li viv lontan. Madanm Marie i en zabitan distrik La Rivière Anglaise. MNA sa distrik ki ti prezan kot sa selebrasyon, i dir ki sa lokazyon i spesyal pour zabitan sa distrik. Ozordi fer mwan en loner e en privilez pour mwan ankor enn fwa sa lannen pas sa letan avek Madanm Marie. I pa zis fer son bann fanmir, son bann zanfan fyer, e osi fer nou distrik La Rivière Anglaise fyer, pour annan dwayen pli aze, e sa osi tou i en plis pour nou distrik ki ankor enn fwa i met nou lo map, ki nou kontinyen kas bann rikord ki nou kontinyen mete. E sete dan sa fason ki dimoun pli aze dan Sesel ti selebre son laniverser, an esperan ki selebre son 110 an lannen prosenn. Dapre Departman Zafer Sosyal, i annan 11 dimoun Sesel ki annan 100 an e plis, e zot tou zot bann madanm. Seselwa pli aze dan rikord ti viv ziska 110 an. E nou espere ki Madanm Marie i kas sa rikord 110 an. Bon aniverser, Madanm Marie. Lakominote Endyen Sesel i selebre 69yenm lazournen Larepiblik Lenn. Sa ti fer dan en seremoni kot rezidans O Komiser Lenn, Petit Barbaron, bomaten. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Lenn Ram Nath Kovind in dir ki enportan pour konn listwar en nasyon. Parey i le ka tou le lannen, sa seremoni ti konmans par devwal paviyon. Sa dat le 26 Zanvye i mark zour ki Konstitisyon Lenn ti vin an fors an 1950. En ventenn zofisye militer, bann travayer O Komisyon Lenn ek lezot Endyen ti la pour sa seremoni. Sete O Komiser Lenn, Dokter Ausaf Said, ki ti lir mesaz ki Prezidan Lenn, Ram Nath Kovind, ti anvoy pour bann Endyen pour sa lokazyon. Each one of us is a pillar. The soldier Letan i ti pe lir en ekstre sa diskour, Dokter Ausaf Said in dir ki dan sa bann dernyen lannen, Lenn in fer bokou progre dan son lekonomi ek sistenm demokrasi. Menm sa, parey bokou lezot pei, i pe fer fas avek bokou defi ki demann travay pour kapab sirmonte. And he also emphasized on the need for equality between men and women. See, India, again, a huge population of women, and women have really excelled very well in India. We had the prime ministers, you know, we had lady prime minister, we had speakers. Recently also we had a speaker who visited here, and we have soldiers who are women, doctors and all. So there is this need for equality and let them feel that they are the same as the boys. Isi Sesel, i annan en pe plis ki 7000 Endyen ki pe viv oubyen travay isi. Se pour sa rezon ki Dokter Said in dir ki i enportan pour edik bann zenn lo listwar zot pei. Every civilization is based on culture. If you really do not remember or move ahead of your culture, then I think the society will become artificial. So the foundation will always remain. You know, our ethics, our values, all based on culture. That's what he says, okay? In our search for modernism, in our striving for a modern society, we should never forget the values of our ancestors. So this is very important, and I think in India this ancient tradition is still kept alive. Bilten terminen, mersi pour latansyon e bonswar.